Awubethe kahle ukujola nabantu abadala, awuthina somitha. Beloko baba besikhuzana bethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina sokhulela. Beloko thisha besikhuza awubethe kahle ukujola nabantu abadala, awuthina somitha. Ujola nomntana esikolo. Beloko baba besikhuzana bethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina sokhulela. Ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Beloko baba besikhuza awubethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina somitha. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Beloko nothisha besikhuza awubethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina sokhulela. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Wethisha nithi asiyi-understande kanjani lento? We baba nithi asithathe le-decide manje. Abanye bayasiyala, abanye bayashela. Abanye bayasiyala, abanye bayashela. Beloko thisha besikhuza awubethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina somitha. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Beloko baba besikhuzana bethi kahle ukujola nabantu abadala, awuthina sokhulela. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo. Kodwa yena ujola nomntana esikolwa. Kodwa yena ujola nomntana esikolo.